Karbi kurpho ame atum arsik jit pen krungsai ame kangnipon. Habar Karbi rison imso rong aje ni hang langso aklam langlok so long owe chingtur club ahin pen kapang thirasai kereng pon. Jang han lo krok pathu aklamalong karlitang hemari hansela pen katu tong bp amen pen football tournament kepadepon. Nijang Karbi anglong jengkha habar Prabananda Vidya School asai hamalong abarim Karbi richo Ramsing rong hang lapen Karbi kurpho ame mate tihek pen KKA abitung atum pen ka humridam. Nijang Karbi anglong jengkha thepli aram Prabananda Vidya School asai hamalong abarim Karbi richo Ramsing rong hang lapen Karbi kurpho ame mate tihek pen KKA abitung atum ka humridam lapen arsik jit krungsai ame kanipon. Labangso arsik jit krungsai ame along Karbi kurpho ame tiripya ame along amepu bolesor hamse lapen kongchun bang member terang dihin rimbang on teron lapen kei jutang kaching honnei abangpu Prabananda Vidya School a principal chesong terang lapen abarim Karbi richo Ramsing rong hangatum to an chingrum si arsik jit krungsai ame RD dojot pen Karbi kurpho akhe arat koson si aprang angsong kepali dun thekji aphan chingwai chingsai ingsamjin ame padopon. Abarim Karbi richo Ramsing rong hanga hin pen kaningje pona tengke madu akorte ingjer la pen pinpo apurun owe kimi atum to anta Karbi kurpho ame aham phangke madu arat charia song penta kacherap thangawe la pen kebang jarni anta Karbi kurpho arat manghunangne bangso Karbi kurpho ame aham phangke khe jutang nim rokom angsong ke pale dun thekji aphansi kaita cherok tok pen cyclem bombuta pherangke atuma phan nang pachini dun. Karbi kurpho trip ya mai pen phapon Karbi kurpho ko son si ilitum chewai ponai ma ko son si ilitum jotang yubat disar kidar ke chan pon mate lam iki isi ke do thegi ma po phan ilitum chewai polo pini la dak jeng kha Prabananda a school along dak ilitum meeting do pon pensi la hai Karbi khai do ta kurpho tum ta ilitum khayang bong ilitum jutang jubat bisar kidar ilitum anso se kechan nai anso se ilam iki ilitum chini pet nai mate ke thek pen ya phan lapen ke Karbi atum abhaga Karbi tum ke mek thanga bisar ta kachini ne tum do yai lo la si ma tripia mai pen na ya pon sin ilitum dak pini Karbi ko pho a meeting padu palo la si dak gen kha Prabananda school ashram dak principal terang saho hamsi nilitum bohan pen dak kecu kijun kato kawe alangli ang bor idun pek lo lasi nilitum an kajatong arat phanta alangli nusi pini ke kecu yunta nang rapon de lo lasi sonda thak nilitum Karbi khai ching honai khai kang thim bolo nilitum isi ini sidonai lasi Karbi tumta none pranke longri long pai ke klar ne phan ba ke nilitum la Karbi kurpho pensi chari chalom bonpo la pen nilitum kapek matham de nilitum pina political pinela person le nilitum taka chengwai chingsai kali la sino election opor ba bhak tum nang tiji election sila tum son chengwai lo pui sta kalin nilitum khaya farman nilitum chengwai pini Nijang Karbi anglong hamren pen Bronson terang report Biswanath Karbi live. Habar Karbi riso nimso rong aje ni hang langso aklam langlok so along owe chingthur club ahin pen kapang thirasai kereng pon. Karbi anglong along ri langlok so ni hang langso aklam along owe chingthur club ahin pen kapang thirasai kereng pon.
lason si team manager tir klong ingleng ahin pen nanga pachini du na tengke nilitum o weching thur club ahin pen ke aningkan wangta hawar karbi rison inso rongaje along kapang thir ponasai dengpon anparta nilitum education awareness program sitami nilitum o weching thur club ahin pen ningkan sekpen dengpon pon pusin nang pachini dun pini labangso kapang thir asai ke dengpon ahut Karbi Anglong autonomous council iam raju tisota chetong dun pen ingsam jin pen bidi sore chepachoi pon Karbi Anglong dogmo kapen Rukasen Kro report Biswanath Karbi live Nijang Karbi Anglong hanlo krok pathu aklamalong Karlitang hemari hansela pen katu to bipiamen pen football tournament kibipon Patumi kechengsi ka cepate pon lake Bhelapara football club la pen Rongkuroi football club angbongsi cepate parponlo kacepate pon angbong pen Bhelapara football club atum pumpho pen cepahai pondetlo labangso sai patir pi pon lake hanlo krok reunion sport club atumahin pensi ingsamjin pen patir pi ponlo Bangso ame along RD dojot pen bolesor hanse kongchun bang Karbi kurpho ame ahin pen kachari pon ame along alhi sarpo aman pen kachitong dun lake muhon pator hanlo krok alems secretary la pen rodnesor katharatum RD dojot pen chitong dun pen alir alon chipidun Bangso kachepate asai keching pen ki judan dorde phophe kenang sot ason an ke bolesor hanse Karbi kurpho me lamchun bang ahin pen si pador pon poputa Nijang Karbi Anglong hamren pen Bronson terang report Biswanath Karbi live